دي صح. وانا بالنسبه لي موظفون اللي قالوا قطاع الصحه، بالنسبه لنا هذا الراجل اللي هو محمد رمي السكاي جينا جيت يامس بالتظاهره وجيت نلود له ما اجبرته سيت نسول كيما قال الاخ اللي كان يتكلم قدامي، طانا اخباره كامله. ذيك الاخبار اللي طانا هي جاي اليوم وين جاي نبحث عنها. مو مني جيت الدكتور العتيق اللي معدل له الرجو، ما هو مراد خايك شي من المراد ما تقدر يلفلف المراد ذيك يا واضحه، حد يمشي مع الطريق المستقيم يخلي عنه الفبركه. جيت للدكتور شعيب، دكتور زميل نعرفه، جيتو سولته عن صحه محمد رمين، قال لي محمد رمين بكل صراحه وكل نزاهه وشفافه صدر لي، قال لي انه متمرد الحمد لله ولله الحمد، سالك من الدقديق الحمد لله سالك منه، يقر لي اثار البط بكل صراحه على الراس والظهر والاكتاف والجنحه، لذلك يصبح جبر انفكتيه داخلي ورم داخلي. وهذا صراحه ما نقدروا نتموا ساكتين، احنا ما نتموا نلقاو واحد وينقبض لنا هذا من النوع من الاساليب. وجيت داخل الغرفه جبرت مولي دكتور المعاين الخاص به وسولته عن اخباره، قال لي انه عنده مشكله مولي في البياض ناس نطروا. هذا شك من الاجرام، هذا لا كلاب نقولوا عنه جابره جيفه تتنيا تشهى لا يجبروا لقاش تاوي تنيا تشوهتو. هذا صراحه ما هو محترم. كان لا يتلبوه للمرحوم الاخ زميل الصوفي، كان لا يتلبوه له يكون ما قداو توف، ما قداو بهم ضغط الشارع وضغط الشعب الموريتاني ووقوف الناس عليهم ووقوف المنظمات ورؤساء المنظمات ووقوفنا كاملين كاخوه واقفين في هذه القضيه ورانا مندين بها ومندين بالسجن التعسفي. وهذا العذاب وذي الاهانه اللي يعدلوا الادميه خصوصا افراد الشرطه، والشرطه هذه يقولوا لهم اللي خاصه من مكافحه الشغب بكل صراحه. هاو اصحاب الامن نحن شاكين منهم المولانه وشاكين منهم للدوله، لرئيس الجهات المعنيه وزاره الداخليه حتى الان ما تسمعنا على اي شيء سوى شنو، واداره الامن كذلك ما تسمعنا على شيء. هاي جهات رسميه مسؤوله عن القضيه ويا الله تتكلم فيها. نحن ما نهتم نتخطاو الناس اللي معنيه، وزاره الداخليه معنيه بالقضيه، الشرطه تابعه لوزاره الداخليه، كذلك اداره الامن تابعه لوزاره الداخليه. معناها القضيه ما يتوخى حد من زروره، والدوله يلا تجيب حلول تحل المشكله محلوله، يلا يعطونا شيء ذكوها. وهذا التعذيب راهو يلا يوقفوا مطالبين بتوقيف، وكذلك هذا الظلم والناس كلها يجبر حقه، ونطالبوا بالعداله، عداله حقيقيه ومعادله شفافه وحقيقيه. شكرا مرحبا بكم كاملين. هذا التعذيب لابد يوقف لين عندنا تراديكسيون مع الدكتور. Ok, bonsoir tout le monde. Donc nous sommes ici devant les urgences de l'hôpital Cheikh Zayed, où on a amené notre ami et le grand militant Mohamed Lamine Seck, qui est sous les soins intensifs, suivi par un médecin. Et on l'a vu, et il y a des traces de torture sur tout son corps, et il y a aussi des coups sur la tête. Donc il m'a téléphoné vers 15 heures pour m'informer que la gendarmerie l'a amené au procureur de la République du tribunal de Nouakchott Nord. Et arrivé là-bas, on nous a dit qu'il a été amené vers l'hôpital par des militants. Donc nous sommes venus ici pour s'enquérir de sa situation qui est très grave. Il est souffrant, il ne peut pas parler correctement. Donc tout cela, c'est la police qui l'a torturé. Et lui-même, il a avoué que c'est la police qui l'a torturé, et ça se voit. Donc, comme l'un des éléments du staff médical vient de le confirmer, qu'il a des infections internes et qu'il y a des traces de torture sur tout son corps. Donc, nous condamnons fermement cet acte ignoble. Et nous demandons aussi au président de la République de prendre sa responsabilité avant que les choses débordent. Parce qu'il y a une provocation claire et nette de la part de la police. Parce qu'ils l'ont fait aux défunts Sauvé ou les chiens, et ils sont en train aussi de le faire, et ils voulaient aussi liquider Mohamed Lamine. Seulement Dieu n'a pas encore terminé ses jours. Donc nous demandons au président de la République de prendre sa responsabilité. Et ça se voit que la police joue toujours son jeu. Parce qu'il y avait un communiqué qu'il avait sorti avec plein de mensonges. Elle n'a même pas pu prendre le temps de rectifier ces mensonges. Pire encore, ils sont en train de poursuivre leur chasse aux sorcières. Et comme vous le voyez, une autre victime de la bavure policière que nous condamnons fermement. Il y a une chose aussi que je veux préciser, que tous ces gens impliqués
dans ces actes seront suivis et seront condamnés, soit ici en Mauritanie, soit à l'extérieur. Donc c'est quelque chose que je vous garantis. Toute personne impliquée dans ces actes de torture sera tôt ou tard jugée devant un tribunal compétent et il sera condamné. Merci.